Liigu edasi viimase 6. kongi suunas. Selles kuuled lugusid inimestest enne ja pärast süüdimõistva otsuse saamist. Viimase kongini minemiseks pead minema mööda koridori 2 meetrit edasi. Viimane kong on eelmistest suurem. Kongis on 8 mõlemalt poolt vaadatavat valgustahvlit. Need on võrdsete vahedega. 4 parema ja 4 vasaku seina ääres. Seistes sissepääsu poole seljaga jääb vasakule sissejuhatav näituse tekst, millest saab teada järgmist. Stalini ajal võis inimesele vangistuse kaasa tuua mis tahes tegu või tegemata jätmine. Nii olid ka Pagari tänava kongid tulvil töölisi, haritlasi, kunstnikke, talunikke, õpilasi ning inimesi kõikvõimalikelt teistelt elualadelt. Oli Eesti Vabariigi aegseid poliitikuid ja sõjaväelasi ning muude tagantjärele keelatuks kuulutatud organisatsioonide liikmeid. Oli metsavendi, oli neid, kes olid olgu siis sunniviisiliselt või vabast tahtest teeninud Saksa sõjaväes. Nendes kongides oli nii mehi kui naisi, nii täiskasvanuid kui ka lapsi. Isegi Nõukogude sõjaväes teenimine ei pruukinud NKVD käest päästa. Näiteks Saksamaa kätte sõjavangi sattunud sõdureid käsitleti stalinliku loogika alusel kodumaa reetjatena. Kes juba kord siia majja sattunud oli, see üldjuhul vabaks enam ei pääsenud. Nõukogude juurdlusorganid olid kahtlusaluste süüdimõistmises väga efektiivsed. Üksikud inimesed mõisteti siiski õigeks ning üks võimalus uuesti vabadusse pääsemiseks oli ka KGB-ga koostööle asumine. Siiski ei kaotanud vangistatud inimesed lootust. Teise maailmasõja järel oodati amnestiat või isegi uut sõda, mis Nõukogude repressioonid lõpetaks. Teatud amnestia Stalini surma järel ka saabus ning enamike poliitvangide karistused lõpetati enne tähtaega 1950. aastatel või 1960. aastate alguses. Vabastatud jäi stigmatiseeritud staatus saatma ka edaspidi ning paljudel neist ei lubatud tagasi kodumaale või kodukanti elama asuda. Kuigi näiteks riigivõimu pihta suunatud nalja eest pärast Stalini surma enam vangi ei pandud, ähvardas vangistus endiselt Nõukogude režiimi vastaseid dissidente, kelle ülekuulamine toimus siin majas kuni Nõukogude okupatsiooni lõpuni. Ruumis olevad valgustahvlid on umbes näo kõrgusel. Tahvlite seestpoolt valgustatud osa kõrgus on 42 cm ja laius ligi 30 cm. Valgustatud osa ümbritseb lai roostekarva metallraam. Tahvlid on seinast välja ulatuvate roostekarva metallvarraste küljes. Valgustahvlite ühel pool on portree fotokongides viibinud inimestest ajast, mil nad olid vabaduses. Fotol on inimesed pea elu suuruses. Külastaja saab nendega justkui silmast silma kohtuda. Teisel pool on NKVD toimiku juurde tehtud külg ja otsevaates mustvalge foto koos vangistatu kirillitsas kirjutatud nime ja sünniaastaga. Fotode üleval on inimese nimi ja lühike juhtumi kirjeldus. Kohtud järgmiste inimestega. Aili Jürgenson, kes lasi koos Ageda Andrea Paveliga õhku Punaarmeele püstitatud ausamba. Aili arreteeriti 1946. aastal ning saadeti vangilaagrisse. Ailiga saad kohtuda vasakul teisel tahvlil. Aili enne arreteerimist tehtud foto eristub teistest. Ilmselt paremal olev noor Aili seisab fotol kõrvuti koos sama vana noore naisega. Naistel on asjalikud näod. Kõnekas on see, et mõlema naise käes on pikk kabaga pikaraualine tulirelv. Võib-olla vintpüss. See on maha toetatud. Naised kannavad mantlet ja mütsi. Taamal olevad raaguspuud ja pildil olevad teravad kontrastid lubavad aimata, et foto on tehtud varakevadel. Ants Kaljurand, kes oli metsavend ja keda rahvasuu tundis hirmus Antsu nime all. Ants mõisteti surma ning hukati 1951. aastal. Antsu tahvel on parema seina ääres teine. Tema enne arreteerimist tehtud foto eristub samuti teistest. Noor, enesekindla olekuga Ants seisab täispikkuses pildil paremas servas, vasak käsi taskus. Tema parem õlg jääb pildist välja. Antsul on peas soni. Tema tugevate näojoontega ja aimatava muigega nägu on veidi tõstetud.
Antsul on tugev kulmujoon ja suhteliselt väikesed silmad. Mees vaatab sinu poole. Antsul on seljas hele triiksärk, lai tume pintsak, metallist pandlaga vöö ja laia lõikega tumedad püksid. Antsust vasakul on maja ühe aknaga puitsein. Tugevad valguskontrastid lubavad aimata, et pilt on tehtud suvel. Lisaks on ruumis veel Salme noor, kes oli enne Nõukogude okupatsiooni Naiskodukaitse Lääne ringkonna juht. Salme ja tema politseinikust abikaasa olid mõlemad osalenud vabadussõjas. Nad mõlemad arreteeriti 1941. aastal ja hukati. Harik Norralt, kes aitas koos Karl Krossi ning teiste mõttekaaslastega metsavendi relvade hankimisel ja peitmisel. Harik arreteeriti 1946. aastal ning saadeti vangilaagrisse. Friedrich Karl Ackel, kes oli riigivanem Nõukogude Liidu läbikukkunud riigipöörde katse ajal. 1924. aastal ning hiljem 2 korda Eesti Vabariigi välisminister. Friedrich arreteeriti 1940. aastal ning hukati. Paul August Lilleleht, kes oli vabadussõja veteran ning enne Nõukogude okupatsiooni Kaitseliidu peastaabi laskeosakonna pealik. Nõukogude aegse okupatsiooni ajal sai temast metsavend. Paul arreteeriti 1950. aastal ning ta suri vangilaagris. Ahto Talvi, kes osales teises maailmasõjas Soome poisina, võideldes vabatahtlikult Soome armee ridades Nõukogude Liidu vastu. Pärast sõda sai temast vastupanuorganisatsiooni relvastatud võitluse liit juht Järvamaal. 1948. aastal lasi Ahto arreteerimise käigus maha Järvamaa NKVD ülema Vassili Sidorovi ning saadeti pärast 10-kuulist Pagari tänaval viibimist vangilaagrisse. Karl Kross, kes aitas koos Harik Norralti ning teiste mõttekaaslastega metsavendi relvade hankimisel ja peitmisel. Karl arreteeriti 1946. aastal ning saadeti vangilaagrisse. Parempoolne külgsein on põrandast 150 cm kõrguselt helesinine. Värv on kulunud.